Daging B2 hutan dimasak perlahan di wajan besar di dapur terbuka yang sederhana. Aromanya tercium harum, rasanya otentik dan nikmat tiada tara. Masak dengan kompor gas di suasana dapur tradisional luar ruangan. Sederhana saja, tapi penuh rasa asli hasil alam yang tak tergantikan. Kelezatan daging khas hutan diolah dengan hati, teksturnya pas, bumbunya meresap sempurna. Hidangan istimewa dari lingkungan yang asri. Saya Bang Dedi, sampai jumpa.